Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 17, a neu 22 pan 27. Amaute Galilee gam sungah a om laitakin Jesu in, "Mi khat sungah Mihing Tapa kilehhek ding hi. Amaute in amah that ding uh a, a ni thum ni-in amah hong tho," Amaute Galilee gam sungah a om laitakin Jesu in, "Mite khut sungah Mihing Tapa kilehhek ding hi. Amaute in amah that ding uh a, a ni thum ni-in amah thokik ding hi," ci-in amaute kiangah a gen hi. Tua thu hangin amaute a dah mahmah uh hi. Amaute Capernaum khua a tun uh ciangin Peter kiangah biakinn siahdongte hong pai uh a, "Na siapa un biakinn sia a pia nai hiam?" ci-in a dong uh hi. "Pia mah hi," ci-in a dawng hi. Inn sungah Peter a lut ciangin Jesu in, "Na hopih masa a, Simon aw, nang bangci ngaihsut na hi hiam? Leitung kumpite in kua tungah piangsiah dong uh ahi hiam? Amau tate tungah siah dong uh ahi hiam? Ahih kei leh midangte tung panin dong uh ahi hiam?" ci-in a dong hi. Peter in, "Midangte tung panin piangsiah a dong uh hi," ci-in a dawng hi. Jesu in, "Tua bang ahih leh tate a keng hi. Ahi hangin amaute a lungkim nadingin tuipi ah va pai inla, nga va siah in. Na mat masak pen a kamphen lecin dangka tangpek khat na mu ding hi. Tua sum la inla, nang le kei a dingin va pia in," ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na thupha hong pia ta hen.